Bhur gcéad fáilte ag Nuacht TG4 go Nuacht agus Spórt an lae. Na príomhscéalta Dé hAoine. An tAire Simon Coveney agus lucht dramhaíola i mbun cruinnithe faoi arduithe atá beartaithe ar tháillí bruscair. É molta ag Coiste Oireachtais go dtógfaí 200,000 teach sóisialta le dhul i ngleic leis an ngéarchéim tithíochta. Agus sé lá roimh an reifreann cinniúnach sa mBreatain, tá imní léirithe ag táirgeoirí bia in Éirinn faoin toradh. Tá an tAire Tithíochta, Pleanála agus Rialtais Áitiúil Simon Coveney i mbun cruinnithe le comhlachtaí príobháideacha dramhaíola i dtaobh na n-arduithe atá dhá mbeartú ar na táillí seasta go bhailiúchán bruscair. Dúirt an tAire go raibh sé i bhfabhar an chórais nua íocaíochta de réir an mheáchain ach nach bhféadfaí glacadh le harduithe rómhór. Ón mhí seo chugainn ar aghaidh, tá sé i gceist go n-íocfadh tomhaltóirí de réir meáchain ar a mboscaí bruscair dubh agus donn. Sé aidhm an chórais nó táillí seo, a deir an Rialtas, ná go ndéanfadh daoine bainistiú níos éifeachtaí ar a gcuid dramhaíola agus go laghdófaí costais dhá réir. Ach tá an chosúlacht anois air go n-úsáidfidh comhlachtaí dramhaíola na rialacha nua seo chun táillí seasta a ardú. Tá seo cáinte ag an bhfreasúra thrí chéile sa Dáil agus tá Sinn Féin, a bhí ag agóidíocht anseo i nGaillimh inniu, le rún a chur os comhair an tSeanaid faoi Dé Céadaoin seo chugainn. Tá a fhios againn ó chuid de na samplaí atá tugtha dhúinn go bhfuil méadú os cionn 200% i gceist ar na táillí bruscair in áiteachaí áirid, sin gan bosca bruscair ar bith a thóigeáil. Agus sa bhreis air sin ansin tá táillí íoc mar a úsáideann tú, mar a déarfá, íoc de réir meáchain. So cuirfidh sé sin méadú ollmhór ar chúrsaí agus níl ansin ach ina thús. D'fhéadfaí na táillí sin a ardú de réir a chéile agus is léir nach bhfuil machnamh mar is ceart déanta ag an Rialtas, gur drochpholasaí é seo nach ndéanann sé aon rud ó thaobh caomhnú comhshaoil agus go gcaithfear deireadh a chur leis. Tá sé ag dul ag cosaint airgid. Ná bídís ag cur dul amú ar dhuine agus a rá tá tú ag dul ag sábháilt airgid. Tá a fhios againn go maith nach bhfuil tú ag dul ag sábháilt airgid le comhlacht príobháideach ar bith. Tá siad ag dul ag déanamh airgid agus faraor mara dtiocfaidh na daoine amach, níl a fhios agam céard a dhéanfas muid ach níl mise ag dul a íoc. Tá an tAire Tithíochta Simon Coveney i mbun cruinnithe le comhlachtaí bainistíochta dramhaíola tráthnóna in Áth Luain. Dúirt an tAire inniu go bhfuil súil aige léiriú faoin tseachtain seo chugainn gur chun tairbhe an phobail agus na timpeallachta thrí chéile an córas nua seo. Séamus Ó Scanláin, Nuacht TG4. Sa mBreatain.